Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 16 tarík januwari 2018, buidbaror hóbor. Añí Abu Azzam Arkani, Rohingya National News ottu hóboror surkí. Cainar foreign minister e Briticor foreign minister e Security Council ot solibó de mitin or mazé Rohingyar wafisir mamala tula no foribó hoiyé. Bormat asé de Japanor ambassador e Arkanor mamala yián cék biyák bicí de yiánolla honókkan buzonot no aiyér hoiyé. Giyói de háilla Rengunor mazé ehón Arkanor mazé Arkan Army loi aré Bormar hókumot loi mamala soledde yiánolla ISP ttu sordari gorí mitin uggúa goijjé. Jinosaid ottu Rohingya ókkolore basaibálla UN or nise ham goré de tonzim ókkole mili Jamanir mazé mitin uggúa goijjé. Bangladecor Rohingya muhajir kemp Shamlapurot táke de Rohingyar hodún rifuzi maiyafuain ókkolore honó kosuri sára maradóra goijjé. Hóboror tafsil. Rohingyar issue loi aiyédde haftar mazé UN Security Council or mazé Britice sordari gorí aré mamala tulibó de yiánolla ehón Bormar zalem hókumote Rohingyar mamalaré doba rakíbolla Cinaré hár part or mazé estemal gorér. Ehón Security Council or mitin or agottú Cinar foreign minister ttu foreign minister e Briticor foreign minister Jami Hinore telifon or zoriya ehón Security Council or mazé óibo de mitin or mazé Bangladecottu wafes zaibo de Rohingya ókkolor mamala ziyán asé híyan Borma adde Bangladec loi ittifak gorí tará hotá óiye ehón final ot foóñiccé. Security Council or mazé mamala híyan tula no foribó hén hoiyaré hoiyé de yiánor hóbor ekkán niyóille. Ehón Bormar zalem hókumote hámica Rohingyar issue ré mumika boçíto no dibálla estemal gorédde Cinaré ehón age bari Security Council or mitin or agottú lóti toiyari goríyaré Rohingyar mamalaré dobai rakíbolla kucíc asé de yián kissú Rohingyar activist ókkole hoór. Bormat asé de Japanor ambassador e Bormar hókumotor himayotor uore ehón Arkanor Rohingyar mamala ziyán asé híyan bicí cék biyák buzonot no aiyér ar mamala híyanore hál goittí duniyaye buzedde Bormar hókumotore sif donor mazé ar pawonti donor mazé ódde óile Japan ó héndilla sáñdde zaibo mogor héndilla hál no de yiánolla duniyaittu Bormar hókumotore ilzam pawonti no diyaré mamala yiánore báfi buzonot no aiyé de bicí dhoóñr mamala de yiánolla Bormar hókumotore sáñddiyaré gorí zaile hál óibo hén hoiyé. Yá bade Bormar hókumotor military re ar hókumotore Japanor torfóttu ekmotor sáñte zorito óiyaré sáñt dibo, héçe bútore military siyasi ókkol héndilla ar oinno mamala ókkolor mazé hókumotore sáñt di zaibo hén hoi hoiyé de yián hóborot leikké. Yá bade ar dhakottu Japanor dui lombor foreign minister ó giyói de háilla Mongdu Cuezar mazé sófor goijjé. Héçe hókumotor kayeka mayekar dhoóñr dhoóñr zin zimmadar ókkol asé hín fúañti accíl. Yá bade kissú Rohingya ókkolore dola gorí raikké ar hítarare sirif 5 minit 6 minit hotá hoiyé de héçe bútore foóila cúrut tuáñrattú ki zorurot asé ar tuáñra kéti bari gorí faronné ar Japane tuáñrare modot dedde hín tuáñrar hañsé borabor foóñsonné ar tuáñra eçé hókom tágo hén hoiyaré sual kissú goijjé, zinor juafor mazé añára tin koum así, zine mili zuli tái faronné hén hoiyé. Ar hókumot fúañti sáñt asé ziyánolla sual juab goijjé de ítarattú ói hoó foijjé. Yá bade Japane ehón Arkanor mazé yó Bormar zalem hókumotor himayotot aiyaré lorasora gorédde héçe Rohingyar main issue ré honókkan hórkot gorédde nái, héndilla duniyar siyasi levelor mazé yó. Sirif ziín zorurot no de issue mamala ókkol asé híinor uore Japane hórkot gorédde yián furafuri nozorot aiyér buliyaré kissú Rohingyar activist ókkole hoór. Giyói de háilla Yangon hótel ekkanor mazé ehón soledde Arkanor mazé Arkan Army loi aré Bormar hókumot loi larái soledde híyanor mamalar uore ISP torfóttu sordari gorí cántilla hoiyaré mitin uggúa goijjé de íbar mazé hás gorí Arkan Army ye ze mamalagan gorér Arkanore alok hókumot banaibálla Bormar hókumot loi mukabela gorédde yiánor zoriya ar hítarar laráir motolob óilde Arkanore tará hókumot goríbolla ar Arkanore alok sóoliyaré hókumotottu alok ói hókumot banaibar erada tákileyó mogor ehón hórkot mamala íinor zoriya Arkanor mazé asé de decóitta pablik ókkol zetará asé ítarare duk dibar mamala dóilla óiye buliyaré mitin íbar mazé ISP r zimmadare hoiyé de yián hóbor ókkolot leikké. UN or tole ham gorédde zedún dhoóñr dhoóñr alok alok party ókkolor zimmadar ókkol asé hítarare loi ar Jamanir mazé zedún parliament member óti hókumotor dhoóñr dhoóñr hásti ókkol loiyaré ehón Rohingyare genocide goijjé de Bormar zalem hókumote ar Rohingyar uore genocide óiye de yíanolla genocide goijjé de Bormar hókumotore ze honó halotot sáñza di zaibolla ar Rohingya ókkol jenosaidor sámna gorédde ítararé basai loibolla buli ehón nuwa goríyaré torika ar uggúa mocuwara uggúa goijjé buliyaré UN or hás mocuwara doiya Mistor Adamadiye hoiyé de yían hóbor ókkolot leikké. Híya baade Rohingya ókkoloré basai loibolla ehón nuwa gorí nuwa torika uggúa aní mocuwara goijjé de yían zana giyé. Ar mitin íbar mazé Jamanir hókumotor zimmadar óti ar duniyar dhoóñr dhoóñr hásti ókkol, hás gorí UN or nise ham goré de alok alok branch ar hás gorí jenosaidor babote zimma asé de ítara yó mitin íbat uçíyaré hás mocuwara íba goijjé de yíano hóbor mutabek zana giyé. Bangladecor Rohingya muhajir kemp Shamlapuror mazé ziín Rohingya rifuzi ókkol asé, iín beci issá Bangladecor estani garamir bíçar mazé asé. Yá baade Rohingya ókkoloré ziín modot goittó de NGO, INGO r dhái ókkol asé, hítara yar age Rohingya ókkoloré modot gorédde híin beci issá nofadde yíanolla boóut mamela ókkol ói baade ehón ziín modot ókkol asé garamiré dedde híin alok branch goijjé, yá baade Rohingyaré dibolla alok branch, yá baade yó ziín garamor kessú dhaidhor manúic ókkol asé, hítara modot ailé iín alok gorí tará bec gorí loibolla buliyaré ziín gór biçar mazé Rohingya rifuzi ókkol táikke taráre estemal gorér. Endilla giyói de háilla 20-30 zon foijjonto. Ehón dedde modot iín óilde hombol, ar hombol iín Rohingyar kath loiyaré súraiyaré baade hítararé wafes gorí don. Hétunor mazé cekin zai baade nokoli dupliket goríyaré modot iín estemal gorédde yíanoré hoói fari baade modot iín nodiyat garai félaiyé. Yá baade ziín Rohingyar maiyafuain ókkol asé hítararé honó kosúri sára edda hottú zaga iínor mazé mojburon táa foijjé de yíanolla tarár hotá yó mana forer. Yá baade ar edda hottú taráre yó kessú dibo buli hoiyaré golot zagar mazé estemal gorá faiyé. Yá baade ziín dhaidhor geramor manúic ókkol asé, hítara golot ham yían gorá faiyé. Híya baade lasottú biijjoti adde ziín nuksan óiye híin Rohingya ókkolottú óigiyoi goi. Ar oinno endilla gerami ókkol asé de ítara tuáñrar zoriya añárar modot diya foijjonto bon óigiyoi goi, añára foijjonto nofairén hoiyaré Rohingyar maiyafuain híinoré beca beci mara dóra goijjé de yían. Éçe bútore uggúa Rohingyar maiyafua zibáye bicí fiça háiye ar bicí ocántir sáñte hóbor yían zanaiyé de. Héndilla aró beca beci asé de Rohingya mozlum ókkoloré ze zeikkattú fare íkkattú faida tuli lasottú nuksan ar bodnami iín Rohingyattú ói zadde yíanolla buliyaré hodún Rohingyar murobbi ókkole perecanir sáñte hóbor yían zanaiyé de. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.